Agent 5 Naimbag nga orasyo amin gagayem. Isagot nito manapasat ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapaulwan. Agent 5 Tatanoni, kamkamatan ka tadag iti pulis, anya taramidin tayo. Pagay-ayaman ta dagiti kumamkamat a pulis, Bitoy. Anya? Di ka kadimatanagan. Sharpshooter urag man maneho kabalak a punteryaan ti pilid ti mobile car dagiti pulis. Buyain nak, Bitoy. Bimtagan ti pilid ti mobile car. Kung naktumot ngamin ka, iso di ka madanagan no siyak ti kadwam. Papanoli? Ita, nawayatan. May taraytan dagiti tinakaw mo nga alahas, iti balay ti agasawa nga inchik. Candy, sigarilyo, gumatang kayon. Nanang, malaman. Agawin kayo. Nasaya at tatakan. Itay kapay lang unayan. Mala, tulungan akong dito eh. Bagkatamon ti bigaw, anak lawan iti Candy kan sigarilyo. Uwan, Nanang. Apay asaan mo akadwa ni Manong mo abitoy? Ate na panandakan ni Tata Noli. Sa din na. Jakam mo. Ay, di pa'y makatulungan iti akabsat mo. Kanayon asumurot kininoli iti trabaho na. Uwan nga ron, Nanang. Siya ti makat at ang agtrab-trabaho iti unag ti balay. Ala, tabagbaga akto di kapsat mo. Sursurando. Talagang awanan ti may tultulong na. Ala, agawid tan, lala. Awatam da ito'y. Anya dito tatanoli? Sigarilyo. Anya? Jaketek sigarilyo. Sa mesa, ubing nga preparati dito. Anya? Apay nagkatawa kayo? Saan nga inubingan ti agsigarilyo, Noli? 17 mon. Natangan ka paikit din Mala. Agsigarilyo ka, tapno naan-anay ka na baro. Diyak kaya? Anya? Agsigarilyo ka, wano saan? Saan? Anay ko? Kinatusan nakmatan. Agyaman ka, taday tala tinaraman am kanya. Ha? Ala, awatam ti sigarilyo kat sinjam. Tano saan, bugbogan kan. Isme, nakaluto ka ni ti pagarmusaran. Juan, nalpasan. Mangantayon. Masapa kami nga minarumwar kinibitoy ita. Anya, isurot mo manin ni Bitoy iti papalam. Wan, apay, dakas? Awan nga minin ti may tultulong na dito balay. Kaasimat nila lang agtagtagi balay. Sa nabale, tadamat kwartana. Apay, anya a klase at trabaho ti ipapaaramid mo kankwana. Kwa, karawas boy. Uy, agpapay iti karawasan ti gayem ko. Mala, ingka nga rod ayabanan, tamangan numala daw kayo iti pagnayo. Pukawa mo la, dayjay man nakatugaw iti sirok ti mangga. Nakasapsapa. Anyat ar-aramidan na dita. Ha? Agsigsigarilyo? Wan, kita, nakadua pa yun nga stick ti sigarilyo. Anya? Kaano pa'y anak kasursurong agsigarilyo? Hindi larabi, insurok. Anya? Apa nga inaramid mo ti kasta? Isme, baron ti anak mo. Insurok nga agsigarilyo, tapno aglanga ang malalaki. Dakas ti sursurom iti anak ko. Sana dakas ti agsigarilyo. Mala, agaw kan tamangan tayon. Kartingam. Tatanoli. Apa yan agad dito tao dito nang ipanam kanyak? Pasid ka nakaarmas. Di ka madanagan, Bitoy. Babag amin dagita. Anya?
Kadwayo mo talaga kita? Wen. Boss Noli, asan mo tingad mo ang awing? Anak ti live-in partner ko. Kakade. Kakade, boss. Amok ti pampanunutan nyo. Mapagtalkan ni Bitoy. Inapudno na. Sinanay kon nga agtakaw. Kakade, boss. Ala, isagana ti pagbagyo. Mang-meeting ak ita. Ket sigurado amadaan tayo manen iti kwarta. Wow! Kakade, kahit may tanggan, boss Noli. Serken tayo ti balay ni Mr. De Los Reyes. Di nalatagan negosyante di kabang-ibang ili, boss. Wen, bumingay tayo iti kinabaknang na. Di kay madanagan, tanaplano konti amin. Makuna nga small time tayo laeng. Nga mitisan nga agbayag. Agbalin tayon ton a big time. Babaan iti daytoy at trabaho tayo. Wala, payat na, boss. Payat, yaho. Ket datayon ton a grupo ti maawagan iti Public Enemy number 1. Ayos. Public kayo, Tom. Ay. Umanugot kayo kadi ti imbagak kakadwa. Reglada, boss Noli, reglada. Nasayaan. Bitoy, dayta abalay ti serken tayo. Tatanaw ni. Nagdakkel na ta balay. Nang ato ti padir na. Agsagana kayo kakadwa. Wen. Ita nga oras ti irurwar dagiti agasawa ni Gusyante. Ket tilaeng dua ababaunen ti mabati iti dayta abalay. Boss! Nakapanawan ti SUV ang nagluganan na kita agasawa baknang. Ito yan o. Tatanaw ni. Nagsiran ti gate. Timing lang. Urayan nyo ti sinyas ko. Naadal kong tigaraw dagiti babaw nandita. Tanabayag mat nagpaliiwak iti dayta balay. Sikat yung magama, boss. Ha? Inwar ti babaw ng dagiti aso. Wen. Ipasyar na dagiti aso. Binigat nga ramidan dayta ti babaw nen. Urayan tayo lang nga makadayo. Nakalukat mo ten ti basita gate. Kalpasan na. Serken tayon ti balay. Kasanon ti may sa babaunan ni ti unay, boss. Sana parikot dayta. Basta mo yun ti aramiden niya. Dayjay. Nakadayon ti babaunen anang ipasyar kadagiti aso. Sige. Isuot yun dagiti boniti yo. Serken tayon ti balay. Nagadong alahas. Nagadong pang porta. Alam ko yung talong yung ginagalatak. Tanda ka rin na. Huwag lang makasakot na kusalat ka. Sige na. Ibigay kami itiginabat lang na. Nagadong tayo! Ano tayo dito sled? Dagi di babag nang. Naala tayo mata. Dagi di napapatagabanang. Hintayo, nagaba! Nanang, nagtitikwa tayo. Nagadun a kwarta daytoy, Bitoy. Una nang kukwayo amin daytan. Anya? Aguray ka man. Nangalaam ka dagito a kwarta. Kwa? Tangdan ko trabaho iti karwas. Di ka kumaaglibak kanyak, Bitoy. Basit lati sweldo dagiti agkarkarwas. Tapursyentuan dalaang. Di ang damagan no, saan yung tinaggapon dito kwarta na lang. Basta nagrigata. Pinadakkel ka itinasaya at asursuro, Bitoy. Uray marigrigat tayo lang. Inaramid ko ti amin. Ha? Napatag kayo kinilala kanyak. Iso adyak kayat nga garamid ka itidakas. Nanang. Daytoy ti kanayon mo alaglagipan, anak ko. Saan abali nga agrigat tayo, basta saan kang agtakaw. Tandaan am kumadayta, Bitoy. Ha?
Sublatan da ito'y marihuana. Hala, agsusup ka ito'y marihuana. Sublatan da ito'y kunak. Anya tiraman dati ang marihuana, tatanuli. Susupon atap no amon tiraman na. Makapawiyok. Talaga kasta, tagdadabo ka. Naasok. Maruam kanto. Sige, agsusup ka lata. Nasok to ta. Kasta. Makapawiyok. Wow. Lagi mas timangan. Talaga nabsugak. Unay matunday taapan nangan mo, Manong Bitoy. Kas kalamay ibusan itibakan. Ay, apo, nabsugak. Na, apay nga katawa ka. Nabsugak nga rod. Anya? Ay, Nabsugak ko nang magkatkatawa ka, mat. makapakatawa nga min nagiti bagbagam. Anya? Awan mo ti nakakatkatawa iti imbaga. Imbaga kla nabsug ka. Na, Anya? katawa ni Manong Bitoy. Ha? Anyat mapaspasamak ka na. Noli, anyat isursurom kini Bitoy. Apay, Sa balit itigtig na iti anak ko. Nagsakit ti panangkit kita na kanyak. Numaminsan naglabaga dagiti mata na. Jaka mo kan kuana. Awan mo ti insursurok kan kuana. Siguradom laeng nga awan ti isursurom ama di iti anak ko. Tanusan, makisina akon kan ka. Anya? Sa anak nga agpangadwa a makisina kan kanuli. Tandaan am dayta. Idi kalman, inyawatan nak iti kwarta ni Bitoy. Di na imbaga kanyak no sa dino tinangalaan na. Awan ti amok iti bagbagam, ismi. Agmaysan atawan nga agdandan nata manipod na tayo di asawak. Aging gaita, jakpay laam mo ti panggadam. Namin ano ka din nga imbagakan ka, nga ahente ak iti dagdaga. Amo, agliblibak ka laang, Noli. Makamu ka, no di ka mamati kanya. Saan ako nga agpalpalikaw pa'y, Noli? Isursurom ka din ni Bitoy nga agtakaw kan agaramat iti may parit nga agas. Anya? Sungbatan nak. Awan ti amok iti bagbagam, ismi. Di nakman pagsaludsudan iti kasta. Di nak narudbog kawan Tinong panak. Lumaban ka, ismi, Agsaw ka pa'y tabugbogan ka. Nanang, diyak la impagarup ang maaramid kada kayo ni Tata Noli ti kasta. Italaan na aramid na kanyak ti kastoy. Agbababawi ak asimurot kan ko na. Mairamraman kayo pa yan kini Bitoy. Nanang, Amok anak. Isursuro na ni Bitoy iti saan anasayat. Nasingpot ti kapsat mo. Yung itamatan. Sa baling titig-tignay. Kan ti panagsungsungbat na kanyak. Nanang, adda pa iti na minsan. Katawa ni Manong. Naglabaga dagiti matana. Nadlaw kumatdaytakan ko na. Iso akin na sarita kay Noli. Sa kadimanan ti pagsasaritaan yung agina? Sa kadi, ha? Saan, Noli? Saan? Kasla namin nalingag ko at inakamat mo tinagan ko. Panunot mo la dayta. E di bagbagam lala. Awan! Awan, Tata Noli! Miss, agludak man. Mabit lang, sir. Naibusan na kitilad. Awag ni General. Napatagtibagakin ko na. Ay! Dispensary na, sir! Ay, sige! Sorry, sir! Awan niya. Nagpartakan da dyan agtutubuan na. Nadalapos na pa. Sir, anya number ti Loda? Mabit lang, Miss. Mapupukaw tipitagak. Awanan tipitagak.
Anya pa'y nagiti sumaruno ang mapasamak. Gayem diuliwan na dinggan, tituloy iti seryete o itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Insulat para iti radyo, ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimat direksyon, ni Mary Jane Castro. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay,